Nyob zoo os, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Tau peb hnub no ces wb tsis khoom li lawm na yom, tsis khoom los thaij video thiab. Kuv tus txiv los kuv txiv na yom, kuv txiv yawg nws mob mob ces nkawd mus kho mob nram Diam Npias lawm ces nkawd tsis los tsev thiab ces kuj thaij tau video tsawg tsawg xwb thiab na yom, ces kuj tsis tshua tso video thiab ces hmo no ces nkawd laj laj nyob ces nkawd kuj los tsev. Ces wb kuj tuaj xauj qos na yom, wb cog tau ob daig teb qos ces tseg ntev lawm tsis tau tuaj xauj thiab, tuaj xauj seb nws puas tuaj na yom. Rau qhov tias tshav tshav kub ces nws qhuav qhuav na, cov kav qos qhuav qhuav ces nws tsis tuaj zoo ces wb kuj tuaj xauj thiab saib nws zoo li cas na. Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab kawg nkaus li na, hnub no ces kuv txiv mob mob kawg nkaus li, kuv coj kuv txiv mus kho rau pub nram Hoo Maum lawm ces kuv thiaj li tsis tshua tso, tsis thaij video, tsis tso video lawm na. Ces hmo no ces kuv txiv wb ho los saib kuv niam thiab los saib cov me nyuam los sawv daws thiab. Ces hmo no kuv txiv wb los tsev ib hmos rau qhov tias wb kuj tsis tau los tsev sai, wb tseem yuav nyob li ntawm uas ib ob hnub saum toj no ntxiv thiab wb mam li tau los mus tsev. Ces hmo no wb thiaj li los saib cov me nyuam sawv daws, wb mus ntev ntev ces kuv tus me tub thiab kuv cov kwv lawv los ho nco nco kuv txiv wb thiab ho yus los kuj mus ncaim tsev ntev ntev ces nco nco poj niam me nyuam thiab nco nco tsev thiab ces hmo no kuv txiv wb thiaj li los na. Ces tam sim no ces wb los txog ces kuv tus poj niam wb tuaj mus saib teb qos na, wb ua tau ib nyuag khoom teb qos me me rau pub nram no tab sis mas tshav tshav kub kawg nkaus li, xyov tias nws puas tuaj thiab los yog tsis tuaj. Tam sim no wb thiaj li tuaj mus saib teb qos na, es caw cov phooj ywg sawv daws nrog wb mus saib teb qos ua ke rau pub nram no thiab na cov phooj ywg sawv daws. Nrog wb mus ua ke na cov phooj ywg sawv daws, mus txoj kev me ntawm no nrad na. Txoj kev ntawm no rau puag nrad ces daim teb qos nyob rau puag sab tid na, ces caum qab thiab saib wb, nrog wb mus ua ke na yom, caum wb qab nrog peb mus saib wb daim teb qos ua ke seb nws puas tuaj na. Muaj ib xyoos ces wb twb ua tau tab sis nws kuj tsis tuaj na yom, wb kuj twb cog tau tab sis nws kuj tsis tuaj ces xyoo no wb rov qab tuaj cog dua na, ces mus saib seb nws puas tuaj. Cov phooj ywg sawv daws, ib sij no ces kuv poj niam wb tuaj txog rau puag nram teb qos ntoo puag nram no lawm. Xyoo no ces vam thiab cia siab hais tias tej zaum yuav tau noj thiab, rau qhov hais tias tuaj kawg li lawm na, cov qos ntoo tuaj kawg nkaus li lawm. No na, tej qhov tuaj ces kav qos ntoo thiab cov qos ntoo no ces ib txwm yeej tuaj tsis sib luag na, tej qhov tuaj ces nws tuaj ua ntej lawm, tej tsob twb loj loj lawm, ho muaj tej tsob ces tseem tawg kaus na. Ces ib yam li os tej tsob nyob qhov no na yom, tsob no mas nws tuaj lawm tab sis mas ib tsob nyob ntawm no tsis tau tuaj na, tab sis mas yog muab hlib ces yeej pom nyob hauv qab ntag na. Qhov no ces kwv yees tias ib tsob yuav tsum nyob kiag li ntu ntawm no, ces kuv hlib ib ob tsob pem mas yeej tawg kaus na. Hlib zoo ib yam li tej qhov no. Koj hlib kiag saib. Tuaj ib tsob no tiag na. Tsis hlib ntau thiab, tsam ib ntsis ces tshav kub ces Poj niam koj sim hlib kiag ib qho tom ntej zog, ib yam qhov xib pleb tom ntej ntawm ko thiab soj. Ib tug ntawm ko thiab. Ib nyuag hlib ib qho tom ntej thiab soj puas yuav ntseeg siab thiab. Ib yam li ntawm ko los sis yog pem toj zog pem tej no. Koj theeb hlib kiag av ntau zog seb puas tshwm lawm. Ces nyob puag nram ko, yuav tsum yog nyob li ntawm qhov av su su ko mas thiaj yog na. Saum pem toj no, pem toj no koj ntsia txhais tes mas. Ntawm ko los pem toj zog pem tej no mas thiaj yog. Ib ntu ko saib puas tuaj. Yog kav qos nyob ko ntag, hlib kom txog kiag soj puas lwj. Rub kiag los saib soj. Tej yam no luv lwj thiab tiag ntag lauj. Yam no lwj thiab ntag lauj. Luv ne, peb txiav luv twm them. Koj saib tseem tawg tus ko me me no. Tej yuav tuaj tau thiab. Tej zaum kuj tsis lwj thiab, txawm hais tias tsis tuaj ib nrab los tej zaum kuv yuav tuaj ib nrab thiab, txawm tsis tuaj tuab tuab pes tsawg los tej zaum kuv yuav nyuag sib kha tsawv tsawv thiab. Tej zaum kuv yuav tau noj thiab, txawm tsis tuaj tuab tuab los tsuas yog tuaj sib tes thiaj li ntug thiab, tuaj sib los yus tau nyiaj tsawg, ib yam daim teb no nws tau tuaj tsawg los yus kuj laib ua tsawg xwb thiab, nws tuaj ntau ces yus kuj laib ua ntau xwb thiab. Nyuam qhuav pib tuaj xwb na, qos ntoo no ces nws tuaj qeeb ces twb tuaj qib kawg na. Peb cog tau ntev kawg los tsis twb yuav luag muaj ib lub hlis tuaj no los tab sis mas tsis tau tuaj li na, rau qhov tias nyuam qhuav los nag ob hnub no xwb ces ntshe yog nyuam qhuav tuaj kiag ob nyuag hnub thaum los nag no xwb. Tshav kub Ncig mus rau puag nram hav puag nram ko soj. Ub, cas cov nroj thiab cov nqeeb no thaum ntawd kuv tsuag yeej tsis tuag ib tug kiag li ne yog. Yog ua li cas ne? Ntshe yog peb nyuam qhuav muab ua raug cov nroj li ko. Peb nyuam qhuav muab lub maiv coj los maiv cov nroj ntshe raug raug nroj ntshe tsuag kiag lawv qab xwb ntshe tsis tuag, yuav kom tuag mas li zeg no mas tuaj tsuag mas thiaj tuag. Txawm ib teg puag nram qab nram ko, puag nram ko av yam uas ncig thiab seb ho puas tuaj los tsis tuaj. Rau saib qau ua ke nawb cov phooj ywg sawv daws. Koj saib tus no lub puab yog twb tshwm kiag ntawm no na, peb faus ntiav dhau. Cov ntiav lub ib nyuag tsis tshua leej kawg. Peb rau puag nram hav ntawd. Nawb, saib no ces mus saib rau nram hav zoov nram no na. Kuv tsuag thaum ntawd twb tsuag rau tab sis mas tej tsob tuag mas tuag li ko ne yom. Tej tsob tsis raug kiag mas ntshe thiaj tuag xwb os. Saib rau nram hav zoov no. Peb ntiv no ces nyuam qhuav pib tuaj xwb na, tuaj qeeb kawg nkaus li. Qhov no peb lam cog xwb os, lawv ua kev mus cas ntawd tsis qab tsis cog. Tsis qab ces txhob cog ti ntug yom. Tsis tau tuaj luaj ib txoj kev tom nrog lawv mus thiab, lawv thiaj li tsis tsuj qom. Cas muaj tej ntu no pheej tsis tuaj ib qho kiag li yom, yog yeej tsis tuaj los yog tsis tau tuaj xwb ne. Koj sim los hlib ib qho ntawm tej qho tsis tuaj kiag no, hlib kom lawv ib yav kav saib soj. Tab sis mas zoo no twb paub tias yog ntu twg li a. Paub li tiag los yeej tsis muaj qhov kiag ho. Tej qhov no yeej tuaj zoo xwb thiab. Yog daim no twb tuaj mas daim nram ub nrad mas daim nrad yam tuaj. Twb yog es niam nyab nkawd tias daim nrad tsis tuaj no ntag, ub tus kaus nyob no, hlib hlib tsis pom. Es niam tais thiaj kom wb tuaj pais xauj daim nrad no tsam ib yam tsob pem no mas twb tuaj loj zog. Niam tais tias tsis tau tuaj xwb. Tsis tuaj thiab ib yam li ib lub hlis tom ntej no wb tuaj saib thiab mas tsob twg tuaj thiab tsis tuaj mas paub. Cov nrad kav qos loo, cov nrad yeej tsis qhuav, cov nrad mas yeej ntseeg siab hais tias tuaj xwb cov nrad. Cov no mas kuv thiaj txhawj tias tsam daim no tsis tuaj no xwb, ho daim nrad kav qos loo tiag tiag tsis txhawj kiag, daim nrad mas tuaj xwb. Daim teb no kuj loj thiab dav tsawv thiab na, dav li qhov no mus rau puag tim no, puag tim no mus rau puag pem no, puag pem cov pob zeb dub dub puag pem no lawm thiab na, dav thiab loj kawg nkaus thiab na. Yog hais tias qos tuaj zoo ces lwm hnub ces wb ces yuav tsum khawb qos ces ceb muag zees na, thiaj yuav tsum tuaj pw kiag li ib ob lub hlis ntawd teb no khawb mas thiaj li khawb tag na. Tej tsob nram tej nrad loj li loj, wb mus ko puag tim lub vaj tim ko xwb ces wb rov qab mus lawm xwb. Wb mus zoo no tsis tau tshwm no, wb muab tsuj tsuj cas kaus los tag lawm. Ib yam li tej tsob loj loj nrad mas yog cov khawb tsis tau. Tej ntu tsis tuaj mas tsis tuaj, tej ntu tuaj mas ob tsob peb tsob ua ib ntxaig no mas twb tuaj kiag thiab ne. Mus txog pem ko seb cas, saib tshwm tim ko. Ib tshwm zom zaws thiab los yeej yog nyuam qhuav tshwm kiag thaum tuaj los nag no xwb ntag. Tuaj xob los nag mas ntshe twb tsis tau tshwm thiab. Puag ta los nag loj kawg tiam sis mas tsis los ntawm no, yog los no thiab no kav qos, kav qos no yuav zoo zog tuaj thiab los. Loj kawg li na, thawj kawg tias tsam ntuj tsis los nag es tsis tuaj no na yom, tab sis mas ntuj kuj los nag tau peb hnub peb hmo nkaus xwb yom. Peb hnub plaub tsib hnub nkaus, los tau plaub tsib hnub nkaus ces nws kuj tuaj tau thiab na, rau qhov tias puas tsawg ub wb cog na yom, wb cog lub xyoo wb cog ces nws tsis tuaj li na, ces ntim wb lub zog pov tseg xwb na yom, wb tseem tuaj thaum ntawd tsis tau muaj lub cav laij thiab ces wb tseem tuaj thaum tes ncaws ces wb ncaws tau rau hnub thiab ho wb tseem tuaj cog tau tsib hnub thiab ces cog poob nrag no ntau kawg nkaus li thiab tab sis wb yeej tsis tau ib qho me me li na. Hnub no lub vaj thaum ntawd wb tuaj xauv wb twb thaij video na yom, cov niam cov txiv ib txwm raws saib wb ces tej zaum nws yeej pom thiab paub lawm thiab na yom. Lub no lub vaj thaum ntawd wb tuaj xov rau ntim cov kav qos rau hauv no. Wb ntim tau ib vaj no tiam sis mas peb coj los cog ces tsis txaus thiab nawb. Tseem laib mus nrhiav ib qho me me coj los ntxiv thiab na. Ces lwm xyoo ces paub los yuav tsum tau tseg kom ntau me ntsis thiab na. Nyuam qhuav los tim hoo maum los na, hmo no kuv txiv wb los saib tsev ib hmos, ces kuv thiaj li coj kuv tus niam tsev wb tuaj mus saib qos ntoo, seb qos ntoo puas tuaj no na. Cov no ib nyuag siav siab zog. Kuv txiv wb tag kis ces wb yuav rov qab rau tom hoo maum thiab na cov phooj ywg sawv daws. Koj lam wb daig yog daig loj loj cov tom koj mas yog. Thaum peb tuaj cov yeej tuaj tuaj yom. Ces tag kis kuv txiv wb yuav rov qab rau tim hoo maum na cov phooj ywg sawv daws. Ces wb mus rau tid ces tej zaum wb thaij tsis tshua tau video rau qhov hais tias wb mus nyob hauv tsev hoo maum ces lawv tsis pub thaij video na. Ces tsuas yog nyiag thaij tej thaum lawv tsis pom xwb na, thiab wb kuj tsis tshua xav nyiag thaij thiab rau qhov tias tsam tej thaum lawv los pom ces lawv ho cem yus thiab ces wb mus rau tid wb tsis thaij video thiab. Rau qhov tias thaum ntawd kuv mus rau tid ces kuv tsuas thaij tau ib daig los yog ob daig video xwb na yom. Ho qhov kuv thaij tau ces yog kuv txiv wb mus ncig ua si xwb. Ces ib sim no thiaj los rau pem tsev no ces kuv tus niam tsev wb tuaj mus saib qos, wb thiaj li thaij me ntsis video rau cov phooj ywg sawv daws saib xwb na. Es daim tom ntej no ces tsis yog wb daim na, daim tom ntej no ces twb loj loj thiab tuaj ntsuab xiab lawm, tab sis mas daim tom no tsis yog wb daim na. Ho wb daim ces yog daim tsis tau tuaj tom ntej no xwb. Tuaj nroj fab kawg koj niam yog wb daim teb na yom. Tej thaum mas ntshe wb yuav tuaj mus yawm mas ntshe sab kawg thiab tuaj mus dob cov nroj na. Lawv cov pem thaum peb tuaj cog twb tsis tau tuaj, ib zaug twb loj loj. Twb loj tshaj daim tom no thiab ne yom. Pem ko ntshe nyob ze qab tsuas ntshe zoo dua ho. Wb caij lub mos taus no tuaj na. Txiv caij lub wb caij caij lawm ces txiv caij wb lub mos taus ces wb caij yawm txiv lub no xwb, wb yeej cab rau yawm txiv lub mos taus no los rau ntawm wb caij ces yeej caij rawv lub no xwb na. Tseem tias nws qub qub lawm los yog tseem thauj tau wb xwb na. No na, wb ces cab lub no los caij xwb na cov phooj ywg sawv daws. Tsis muaj tsheb caij li na, yuav tsis laib tsheb caij li ces caij lub no xwb los twb yog yawm txiv lub xwb thiab na, wb twb tsis muaj thiab. Tam sim no ces wb twb tuaj saib teb qos li ntawm no xwb cov phooj ywg nej sawv daws kuj pom hais tias wb daim teb qos ntawm no kuj loj kawg nkaus thiab. Ho ib zaug no los yog lub hnub kuj liab pliv rau puag tim npoo ntuj no thiab na. Tej zaum wb ho yuav rov qab yuav mus tsev thiab na cov phooj ywg sawv daws. Ua tsaug rau nej sawv daws thiab nej lub sij hawm uas nej los caum caum saib wb tuaj mus saib teb qos no thiab, ua nej sawv daws tsaug ntau ntau xwb na. Txawm hais tias wb tuaj mus saib qos li no xwb thaij tsis muaj qhov zoo li los thov nej sawv daws ho pab los txhawb nqa thiab. Leej twg ho nyiam saib txoj video hais li cas los ho sau rau hauv qab, wb thiaj li paub mus thaij thiab nrhiav kom tau txoj video raws li nws siab nyiam na yom. Ho yog nej tsis qhia ces wb tsis paub hais tias nej yuav nyiam saib txoj video zoo li cas no ces wb kuj tsis paub thaij thiab na. Ib sim no ces wb twb tuaj saib teb qos tag li no tej zaum ntshe tsam wb yuav rov qab mus rau puag nram tsev lawm thiab na cov phooj ywg sawv daws. Ces wb tuaj mus saib teb qos ntoo rau qhov tias teb qos ntoo no ces yeej yog ntshaw ntshaw nyiaj thiaj li tuaj cog na yom, ces thiaj txhawj txhawj hais tias tsam tsis tuaj no ces thiaj li tuaj saib saib ob peb leej nkaus na. Es ib sim no wb tuaj saib teb qos tag ces tej zaum wb yuav rov qab mus tsev na cov phooj ywg sawv daws. Sim no ces tej wb rov qab mus tsev xwb. Es nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws, sim no ces wb twb tuaj mus saib teb qos tag li ntawm no lawm ces tej zaum wb ho yuav mus tsev lawm. Nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws na, peb mam li sib ntsib dua rau lwm txoj video txuas ntxiv tom ntej no na.